kõik me tahame ju olla hoitud ja armastatud, kuid kahjuks ei ole alati võimalik. Hetkel töötan toitlustusasutuses abikokana. Ma jõudsin selleni, et ma tegin läbi kokanduse lühikursuse ning siis sain ka töökoha. Lapsepõlves ei saanud ma absoluutselt hooltega armastust. Mu ema oli sõltlasest üksikema. Meil oli kodus koduvägivald, siis sattusin ma erikooli ja sealt ma tegelikult põgenesin. Ning lõpuks olin ma täiesti katki. Ning ma ei leidnudki muud teed, kui ma hakkasin pidudel käima, tarbisin narkootikume ja alkoholi. Ning sealt edasi ma hakkasin siis tegelema poevargustega ning lõpuks jõudsin vangi. Seal oli väga raske. Kui ma esimest korda vanglast välja sain, siis sõna otseses mõttes ootasid mind vanad sõbrad vangla väravate ees. Ja kõik see ratas hakkas uuesti käima, et narkootikumid, alkohol, sealt jälle poevargused ning pärast jälle vangla. Kui ma teist korda vanglasse sattusin, siis ma mõtlesin oma elu üle järele ja ma sain aru, et ma ei taha sellist elu elada. Ning kui ma välja sain, siis tegelikult toimuski muutus. Kuskil 2 aastat pärast seda üks sõber viis mind kogudusse. Ja seal ma sain aru, et armastus ja hoolivus on siiski olemas maailmas. Meeldib matkamine, sest see tekitab ühenduse mulle loodusega ja mul tekib selline täiesti vaba tunne. Kohe kindlasti oli see halb seltskond, mis ei lasnud mul edasi liikuda ja ma ei olnud tegelikult ise enda jaoks ka selgeks mõelnud, millist uut keskkonda ma enda ümber tahan ning mul ei olnud sellist tugigruppi, kes mind oleks toetanud. Minu abikaasa on minu jaoks tugipunkt. Ma tean, et kui mul on väga raske elus, siis ma saan alati tema juurde minna ja saan temaga kõigest rääkida, et ta kuulub mind ära. Tuleb mõelda ja tõesti ennast kokku võtta ja edasi liikuda, sest muidu on väga raske oma endist elu muuta. Mineviku kinni jäämine, see ei tee mitte midagi paremaks. See, et mul andi töötada abikokana, see kindlasti aitas mind paremale teele. Ema ei suutnud mind armastada, sest ta ei suutnud ise ennastki armastada. Ta lihtsalt oli täiesti katkine inimene. Selleks, et olla hea ema, peab armastama eelkõige ise ennast ja siis sa saad ka armastada oma lapsi ja kõiki teisi inimesi maailmas.